АллахӀ Дала иштта уггар дукха вуьйцуш верг Муса ву, Ӏалайхиссалам, Къуръанан чохь. Цуьнан къам а. ХӀунда аьлча уьш дукха дуьхьал бевлла хилла дера, дуккха а царна пайхамарш баьхкина а дера. И Бану Исраил, иза доккха масал ду вайна хӀокху дуьненна а. Вай къоман долу хьал, цу Бану Исраилан тӀехӀоьттина долу хьал, иза чӀогӀа цхьатера ду. Массо а агӀор, кепара. ЦӀацӀа хета ма ловна, хӀокху чохь буьйцуш берш нохчий бац те аьлла. Оццул чӀогӀа церан хьал, вай хьал цхьатера хуьлу. Бану Исраила сагӀи дакъа хилла, АллахӀан Ӏеса хилар бахьана долуш декъаделла даьржина хиларх терра, таханлерчу дийнахь вай а ду сагӀи дакъа а хилла декъаделла. Вай да доцуш меттиг яц. ХӀордал дехьа а тӀехдевлла вай. Кхерам болуш, Ӏан меттиг йоцуш, иштта кхидӀа а юха ризкъ лохуш, бахьанаш бес-бесара ду хӀоранна. Цхьаверг шена кхерам болу дела ву кхечанхьа вахана, цхьаверг ризкъ лахь вахана ву, цхьаверг, масала, Ӏеса хилла лела вахана а ву. Амма уьш бекъабелла хилар иза бакъ ду. Уьш бекъабелла хилар бахьана хӀун ду аьлча, АллахӀан дош Ӏаддитина. АллахӀан дош Ӏаддитина, цунна хила ма-безара муьтӀахь бац, и хӀотта ма-дезара дӀа а ца хӀоттийна. ЦӀа вай цу керстанна карадаханера, уггар лахара 73 шарахь. Вай хьийза а дира уггар боьхачу наха, Дела вац ала бохуш, марха кхаба йиш йоцуш, маьждигаш хӀаллакдина, цхьа а маьждиг доцуш тӀедаьхнера. Делахь а Дала вайна юха толам белира, вай цец долуш цу балхах. Амма вай дан дезаш дерг хӀун дара хьуна аьлча, кхидӀа баккъалла гӀарчӀ аьлла цхьаъ хилла, шарӀ дӀа а хӀоттош, АллахӀан дош дӀа а хӀоттош. И хӀунда хила дезаш дара хьуна иштта аьлча, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечанхьа хьадис ду: 40 дийнахь догӀа догӀучул а гӀоле ма ю, цхьа Ӏуза АллахӀан кхел хилар. И бохург хӀун ду хьуна аьлча, АллахӀан дош лелаш долу меттигехь маршо а хуьлу, рицкъа а хуьлу, беркат а хуьлу, барт а хуьлу. ТӀаккха церан латта шорло, пачхьалкх шорло, и чӀагӀло. И ду и беркат. ДогӀа диъча рицкъ хьала муха долу? Алсам муха хуьлу ялта? Эцу кеппара и АллахӀан кхел хиллехь, цигахь ша долу беркат хьадогӀуш ду. АллахӀ реза хилар хьадогӀу цига, АллахӀ реза волчу меттехь тешам хуьлу, кхерам боцуш, мостагӀа ца хуьлу, доттагӀа хуьлу, рицкъа хуьлу, къела ца хуьлу, я мацалла ца хуьлу. Амма эцу АллахӀан дашна тӀаьхьа ца дазар бахьана долуш, Дала ша белла болу толам хьабаьккхина, таханлерчу дийне кхаччалц эрча бен долуш дац и. Муса-пайхамар элира, Ӏалайхиссалам, цаьрга: ФирӀавнах кӀелара ма бехирий уьш? Вай цхьана хенахь керстанах кӀелхьардахарх терра Дала. ТӀаккха АллахӀ Дала тӀедиллина царна, Байтул-Макъдисе чу гӀо аьлла. Байтул-Макъдис иза Филистин ю, и маьждиг ду иза, цунна гонахьа долу латта ду иза. Дала омра дина царна, цига чу гӀо аьлла, цу неӀаре. Нагахь санна шу цига чу гӀахь, Дала шуна толам лур бу шуна аьлла. Амма уьш цу чу ца бахана. «ادخل أنت وربك فقاتلا», аьлла цара. Хьо а, хьан Дела а гӀо цига, шаьш хӀокху меттехь Ӏер ду аьлла. Аьлча Муса, Ӏалайхиссалам, хьалха ма элира, дагадаийта АллахӀан ниӀмат, Цо шайна делла долу. Цо шуна пайхамарш белира, Цо шу кӀелхьардехира мостагӀчун карара. Цундела Цо бохург деш кхидӀа муьтӀахь хила, чӀагӀбелур дац шу, беркате алсам бен девр дац шу, элира цо. Амма цара: «ХӀан-хӀа», – элира. Дийр дац шаьш я ахь бохург, дийр дац шаьш я Дала бохург аьлла, иштта дуьхьал бевлира уьш. «ولا ترتدوا. كتب الله لكم», боху, аьлча шуна тӀедиллина ду шуна иза. Шуна тӀедиллина ду шуна цу Байтул-Макъдисе чу гӀо, элира цаьрга. Уьш цу чу ца бахара, Ӏеса хилира уьш. АллахӀ Дала иштта вайна а тӀедиллина ду барт хилар, Дала: «واعتصموا بحبل الله», боху. Шу тасало шен муьршах. АллахӀан мурш хӀун бу? Иза тавхьид ду. АллахӀан мурш хӀун бу? Иза Къуръан ду, суннат ду, хьадаийтина долу Делера. Цуьнах тасало боху Дала. лаамаш тӀехь ма хӀитта. Амма эцу АллахӀан дашна тӀехь ца хӀуттуш, цо бохург ца деш, массо а хӀума леладо хӀораммо шена тоба йо. ХӀораммо шена хетарг леладо, шена дезарг, дукха хьолахь дуьненна тӀехь волий. Цундела Дала тӀаккха ша делла долу беркат дӀадоккху. Дала ша делла долу беркат вайгара дӀадаьккхина, Дала ша делла долу беркат цаьргара дӀадаккхарх тера. ХӀара дийцар диъна 1400 шо хьалха ду. Вай хӀокху дийцарх масал эцна, цу АллахӀ Дала вайна делларг цу тӀехь чӀагӀдала дезаш дара вай. ХӀокху дийцарх масал эцна. Амма хӀара Къуръан чохь ца хилча санна Ӏийна вай. «ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين», бохура Мусас, Ӏалайхиссалам. Ма тоха букъ, гӀо циге чу. Дала бохург де. Нагахь санна шу дуьхьал довлахь, дуьненахь а, эхартенахь а эшаме хир ду хьуна шу. Дуьненахь эшаме хир ду шу, пачхьалкх хир яц шу, латта хир дац шу, байракх хир яц шу, цхьа хӀума хир дац шу. Эхартахь эшаме хир ду шу, АллахӀна хьалха юьхьӀаьржа а хӀиттина, жоьжахати чу кхуьйсур ду шу, хӀунда аьлча шу цуьнан омарна муьтӀахь ца хилла дела. Шайга аьллачехь цара боху: «قالوا يا موسى», цара элира боху: «ХӀай Муса». Уггар хьалха гӀиллакх ца хилла цаьргахь а пайхамарца. ХӀунда аьлча вай сахьабаш, радияллаху Ӏанхум, хьуна хезар дац хьуна элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, «Я Мухьаммад» бохуш. Цара олу цуьнга: «Я РасулуллахӀ». Аьлча, хӀай Делан элча, цо хӀун гойту аьлча, цуьнца гӀиллакх хилла церан. Вукхеран ца хилла долу. Бану Исраилан ца хилла гӀиллакх Мусаца, Ӏалайхиссалам. Цундела шаьш тиллинчу санна, гӀиллакх доцуш, «Я Муса» олура цара. Цара боху: «Я Муса, إن فيها قوما جبارين». Цу чохь нертӀаьстахой бу, уьш даккхий догӀмаш долуш нах хилла. Уьш АллахӀ Дала хӀорш зуьйш хилийтина бу. Ша уьш мел бу цигахь, فإنا لن ندخلها. Шаьш цӀаьллиг цӀа чу гӀур дац боху. «Лан» аьлла дош диънехь, цул хьалхара йолчу ханна цӀа а цӀа бохург хуьлу иза. Аьлча, цӀа а цӀа шаьш цу чу гӀур дац хьуна, ما داموا فيها. Уьш цу чохь мел бу. Ийман хьайн луъучу кепара дуьллуш дац, амма цара ийман шайн луъучу кепара диллина. Цундела Дала муха боху: «ادخلوا في السلم كافة». Хьо ислам дин чу вогӀийла вуьззина, ша бохучу кепара, хьайн луъучу кепара а ца вогӀуш. Дукхахболу наха хӀун до хьуна аьлча, ислам дин чу вогӀу шена луучу кепара, шена луург тӀе а лоцуш, шена луург тӀе а ца лоцуш, шена луучу хенахь Ӏибадат деш, шена ца луучу хенахь ца деш, шен лаамехь. ТӀаккха шен хьекъал лата а дой, шен хьекъалца ислам дин дуста а дустуш, шарӀ дуста а дустуш Ӏа. ХӀан, хӀара суна маслахьатан ца хета, хӀара суна маслахьатан хета, хӀара хьалхе хета, хӀара тӀехь хета, хӀара дика ца хета, хӀара дика хета, хӀара деза ца деза бохуш. Иза ислам дин чу иштта ца вогӀу. Ислам дин чу вогӀу ша дерриге а тӀе а лоцуш, дезарг ца дезарг, хазахетарг ца хетарг, иштта кхидӀа а. Дала кхечанхьа а ма-аллара: «وما كان لمؤمن ولا لمؤمنة إذا قضى الله ورسوله أن يكون لهم الخيرة من الأمر». Дан ма дац я ийман диллина волу стаганна а, я ийман диллина йолчу зудчунна а харжам хила, АллахӀ Дала я Цуьнан пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа хӀума тӀедиллича, хӀара де аьлла, я хӀара ма де аьлла, нехье дича, лаахь да, ца лаахь ца да йиш йолуш вац и, боху Дала. Шега де аьлларг лаахь ца лаахь дийр ду цо, ма де аьлларг лаахь ца лаахь а дуьтур ду цо. Аьлча ислам дин чу вогӀуш ву, Дала бохучу кепара, хьайн луучу кепара ца вогӀуш. Амма цара боху: «لن ندخلها حتى يخرجوا منها». Тхо гӀур дац эцу чу, уьш мел бу цу чохь, и онда нах. Цо кхин хӀун гойту хьуна аьлча, Дала хьуна тӀедиллина долу хӀума, и мостагӀа дукха вара аьлла, вухатохавала йиш ца хилархьа, бакъо ца хилархьа гойту цо. Амма хӀун меттахь бану Исраило аьлла, дуьхьал бевлла уьш АллахӀан омарна: «فإن يخرجوا منها فإنا داخلون», аьлла цара. Уьш арабовлахь, тӀаккха-м чу догӀу тхо. Хьажал, АллахӀ Далла, субхьанаху ва таӀала, бехкамаш хӀиттийна цара. Цу Делаца къамел деш волу Мусана, Ӏалайхиссалам, дуьхьал бевлла уьш. ТӀаккха Дала царна хӀун до? Дала царна тӀе сийсазалла йоуьйту. Амма Дала хӀун бохура цаьрга? Ша бохург аша динехьара, цхьа а секхаӀ Ӏатто ца дезаш, цхьа а тур Ӏотта ца дезаш, цхьа а шалта Ӏотта ца дезаш, цхьа а цамза Ӏотта ца дезаш, шуна толам луш бара ша, боху Дала. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهما. ТӀаккха Муса, Ӏалайхиссалам, къамеле ладугӀуш бац уьш, дуьхьал бевлла уьш. Тхо гӀур дац цига, оха ахь бохург дийр дац, аьлла цара. ТӀаккха хӀокху шина стага боху кхидӀа. Делах кхоьруш хилла и шиъ. Де шайга бохург. ادخلوا عليهم الباب. ГӀо цу неӀаре тӀе. ХӀунда аьлча хьалха яккхий гӀовпаш хилуш хилла, гӀап хьа а йоьллий чу волу, хӀинца санна цхьа иштта хетта ца хилла. فإذا دخلتموه, нагахь санна шу цига чу доьлхий, فإنكم غالبون, аша толам боккхур бу шуна, шу цхьа а оьшур долуш дац шуна, боху цара. وعلى الله فتوكلوا, АллахӀана тӀетовжа, АллахӀ вац шуна. И нах онда бу, дукха бу, чӀогӀа бу. Амма АллахӀ вац. القوي, ницкъ болуш. العزيز, чӀогӀа. وما النصر من عند الله, ша болу толам цуьнгахь бац кхин хӀума ца хилча. Шу хӀунда кхоьру? ولا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. Шу хӀунда кхоьру царах? Шу муххале шех кхера, шаьш ийман диллина далахь, ца боху Дала? Шаьш ийман диллина далахь, баккъал цу чу гӀо, боху цо. Амма уьш цу чу ца бахана. Цара юха боху: قالوا يا موسى, хӀай Муса, боху цара, إنا لن ندخلها أبدا, шозлагӀа боху цара, шаьш цӀаьллиг цӀа цу чу гӀур ма дац. ما داموا فيها, уьш цу чохь мел бу. فاذهب أنت وربك, хьо, хьан Дела, аша шимма бе, аша шимма цига тӀом. Шу шиъ гӀо аьлла, иштта дуьхьал бевлла уьш. فقاتلا, аша шимма тӀом бе цигахь. إنا هاهنا قاعدون, ткъа амма тхо хӀокху меттехь совцур ду, аьлла цо. Шу шиъ тӀом бина валлалц. Оццул чӀогӀа кхаьрдаш дуьхьал бевлла къамел дина. АллахӀна дуьхьал валар кхин хӀун ду хьуна аьлча, Дала хьайна толам белча, цуьнан шарӀ дӀа а ца хӀоттош, кхин хьайн лаамаш лелабар. Доцчо къобалвийр ваций, хӀокхара и эр дай, хӀинца хьалхе дай бохуш. И АллахӀна беркат тӀеоьхуш долу сецадар ду иза. ТӀаккха Мусас аьлла, Ӏалайхиссалам: قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي. ХӀай сан Дела, аьлла цо, со а, сайн ваши бен ас кхин цхьа а хӀуманах жоп ца ло хьуна. Сан дан хӀума дац хьуна хӀокху нахана. Цуьнан ваша иза ХӀарон ву, Ӏалайхиссалам. Шен дан хӀума дац, хӀорш дуьхьал бевлла, хӀокхара деш дац шайга бохург аьлла. ТӀаккха Дала хӀун боху? ТӀаккха Дала хӀун боху? قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة. ТӀаккха Дала аьлла: 40 шарахь хьарам йи ша царна. 40 шарахь ша хьарам йи царна иза. Аьлча бахалур бац уьш цу чу кхин. ТӀаккха يتيهون في الأرض. Уьш хьере а хилла, хьере а хилла лелар ду шу. НеӀ ца карош. Тхов боцуш кӀел довла, дӀабийша мотт боцуш, охьаховша меттиг йоцуш лелар ду шу. 40 шарахь, аьлла АллахӀ Дала царна, и таӀзар дина, тӀаккха Дала боху Мусага, Ӏалайхиссалам: فلا تأس على القوم الفاسقين. Фасикъ нахана холча ма хӀотта хьо. Цу фасикъ нахана холча ма хӀотта хьо. ХӀунда аьлча Дала шайга де бохург ца ди цара, фасикъ нах хилла уьш. ХӀара дийцар стенна ду хьуна аьлча, вай я кхин чӀогӀа даьржар долуш ду шуна, вай кхин чӀогӀа декъалур долуш ду шуна, вай кхин чӀогӀа сагӀа дакъа хила дӀасадевр долуш ду шуна. Цул совнаха уггар ирчаниг а АллахӀан оьгӀазло тӀе а йиъна, дегнашкахь волуша, Дала ша дӀа а воккхур ву шуна ийман дӀадаккхарца. И таханлерчу дийнахь хуьлуш ду шуна. Вайн цӀаьллиг ца хезна долу хӀума тахана хаза, тахана ца хезнарг кхана хеза, иштта кхидӀа а. АллахӀан муьршах тасаделла, АллахӀан тавхьидах тасаделла, шен Делан хьакъ дӀалуш вай хиллалц. Вай иштта хилахь, АллахӀ Дала вай сагӀи дакъа а хилла вай декъадалар, вовшах а тоьхна, пачхьалкх лур ю шуна, латта лур ду шуна, байракх лур ю шуна, паччахь лур ву шуна. Вай я шен муьршах тасалахь. Амма вай цуьнан муьршах тасадаллалц, АллахӀ Дала иштта хӀордал дехьа бис кхаччалц, дехьа-сехьа дӀаса а кхиссина, вовшийн даш а ца деш, вовшийн гӀийбаташ а деш, вовшийн бухӀтанаш а деш, вовшийн хьагӀ лелош, вовшийн аьтто хила а ца лууш, эс тӀе а дер ду шуна. Аьлча АллахӀна тӀедерзахь, вай цхьаъ хир ду, АллахӀна тӀе вай ца доьрзе, вай хьал эрчий бен дер дац шуна. Ткъа амма вай бераш дуй, керста наха шайн эскарийн дӀа а озор ду шуна таханлерчу дийнахь санна. Селхана вайна тӀе яккхий тоьпаш йиттина, вай хӀаллакдина волу паччахь тахана вай бераш шен ша кхечанхьа баьккхина болу тӀаме дӀахьежош бу. Цо хӀун гойту? Вай я дай, вай берийн, вай цӀийнан дай вай, Дала вай хилар дӀадаьккхина. ХӀунда шена тӀе вай ца доьрзу дела. ХӀара ловзур долуш, кхин эрча и дер долуш ду, АллахӀ Дала вай шена тӀе дерзадаллалц, вай шена тӀе цунна дагӀалц, вай цуьнан мурш хьалаццалц. Цундела Дала боху: «واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا», тасало шен муьршах, декъа а ма ло. «واذكروا نعمة الله عليكم», шен ниӀмат дага а даийта ша шуна делла долу, «إذ كنتم أعداء», шу мостагӀий дара, «فألف بين قلوبكم», амма шу ийман диллина цхьа вежарий хилла, муьршах тасадалар бахьана долуш шу вежарий хилира. Шен муьршах тасадалар бахьана долуш шу вежарий хилира. Эцу вежарша юханехь пачхьалкх кхоьллина хууш ду вайна. Цара Мединатехь пачхьалкх кхоьллина, юха Макка чу озийна, гонахьа йолу шахьарш чу озийна, гонахьа болу жуьгтий Бану Надир, Бану Къурайз чу озийна, кхидӀа Фарис хьаяьккхина, кхидӀа Румера Шам хьаяьккхина, иштта кхидӀа. Аьлча инзаре йоккха пачхьалкх хилла. ХӀинде бис кхаччалц дӀабахана, Уруппе бис кхаччалц дӀабахана, пачхьалкх шоръелла. Уьш АллахӀан дашах тасабелла мел бу. Юханехь цара АллахӀан дош Ӏаддитина, хӀинца таханлерчу дийнахь хьажал. СагӀи дакъа а хилла Ӏаш бу, и цхьа пачхьалкх хилла болу и нах, вовшийн чу а ца бохуьйтуш. ХӀара кехат дац, со волчу ма волу, и кехат ца волчу хьо волчу ма волу бохуша, атта вовшийн чу а ца бохуьйтуш Ӏаш бу, цхьа мотт буьйцуш болушшехь. Иза хӀун ду? АллахӀ Дала гергарло, безам массо а хӀума дӀадаьккхина, хӀунда шен дош леладар цара Ӏаддитина дела. АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайна, Къуръанан масал хьаэца декъала хир ду вай.